Arkan óilde ki ekkán Islamor ekkán fañssán, zeén niki Buniyal Islam ala hamsa hoó de endilla fañssán Arkan loiyóre daste Islam mani buniyad goijjé de hísabe Arkanul Islamor daste namottí Arkan nam étto mazé musolman ókkole raikké, zítara Arobi ókkol éçe foóñsi baade e namman aiccé en hoór. Yián óilde ki añárar musolman ókkolor hotá eriya. Te ehón zibá niki añí onorare tocri goijjí ibá dila mani. Te ehón elaka ítor uore Arkanor zominor mazé Bormar bútore daste aró bout dilla daste, bosona bout dilla daste, kahábot ókkol asé. Ér bútore daste Rohingya hoó de lofzó ibáre daste bazu kiyé, éçe bout Kamya ókkol asé, bout Mog ókkol asé, to Rohingya ókkol asé, furan Rohingya ókkol asé. Te ítara bazu kiyé hoitó sádde ki buli hoilé, Rohingya hoó de ibá asól mazé Rohingya cha, Rohingya cha, furan farar bak. Eén hoiyóre daste, kiyé daste nicándehi goijjé diya asé. Kiyólla zettó mazé añárar foóila cúrur mazé musolman ókkol éçe foóñiccé goi, foóñsi baade Arkanor mazé hodún bekkún no, asól to age lóti muwáten asé. Mazé hodún daste 788 AD mazé hodún daste jaház báñgiyóre hodún manúic ram legil de asé. Te tomazé ítarare daste bosóti gorai diyé de, e razaye daste ítarare farar mazé raikké bicí bahádur de tolla buli, ítara bicí lorai bazaccíl de tolla buli, ítara daste nizore, ítarare daste lokob hísabe, Rohingya cha hísabe daste tará lokob diyé, índila hoó de baniyó faa zadde asé. Hotá buijjó né? Te ar ki to ziyán niki komzur dalail zetará asé, ítara hoó de ki, éçe Remre mazé foóñiccé, rahám rahám goijjé, uitará zaiyóre koumor nam rahám buli táijje, étolla ítarare rahám koum buli hoiyóre daste Rohingya aiccé hoó de asé. Te asolor mazé ziyán niki Rohingya torjuma hísabe sailé, ibá ki óibo buli hoilé Rohingya hoó de lofzó ibá Rohingya báca ibá. Kiyólla Arkanor furan nam accíl de Rohang, Arkanor mazé táki accíl de manúic ínore Rohingya buli hoó. Hotá buijjó né? Toi ya hoó de ibá táki manúic ókkol, people ore, manúic ókkolore ítara ya buli hoó. Toi hísabe Rohingya. Ga hoó de ibá hono giyattú aiccé de no, ibá Rohang ya. Zene ki Aikkep, Aikkep. Piya. Mondu, Mondu ya. Busidong, Busidong ga. Hotá buijjó né? Endilla, zibá niki Rohangor mazé, Rohangor mazé tará accíl, tará Rohangor mazé accíl de manúic hísabe ítarare Rohingya hoó de. Te endilla kisim kisimor inor torjuma ókkol asé niya. Toi zetaráttu zorurot mozin lage de óile, añí hoi de inore zodi akolmondir sáte zodi mane kabile kobul zodi mone goró de óile, onora endilla gorí faribá. Tóile moulovi sábe daste Arkanor nam ainno, Arkan kiyólla aiccé de, Arkan keéngori de, Arkan hoónte aiccé de, te endilla. Te asolor mazé Arakan hoó de yián daste English namo, yián ekkán Arobi namo. Hotá buijjó né? Toi añí English namor mazé zibá niki Sui Zung Chuan saiyó encyclopedia, ede English mazé study goijjé de óile, Arkanor daste English nam óilde ki Saheli, Saheli area. Doriyar, ziyán niki hañsar mazé asé de ekkán sahel, yíanor mazé asé de ekkán bicí, ta mane, beca bicí urbor hoó de, Banglar mazé de urbor mane, yíanor mazé beca bicí daste torokki ó de madaniyat de tará. Te hotá lamba ói zargói, te Arkan óilde ekkán saheli elakar nam óilde Englishor mazé, ziyán niki fertile soil on the beach, endilla hoó de diya. Hotá buijjó né? Toi yián óilde ki English ókkole tarár kitabot lekí dibo. Encyclopedia Britannica mazé leká asé yián. Te añárar ziyán niki asé, Arkan óilde ki ekkán Islamor ekkán fañssán, ziyán niki Buniyal Islam ala hamsa hoó de endilla fañssán Arakan loiyóre daste Islam mani buniyad goijjé de hísabe Arkanul Islamor daste namottí Arkan nam étto mazé musolman ókkole raikké, zetará Arobi ókkol éçe foóñsi baade e namman aiccé en hoór. Yián óilde ki añárar musolman ókkolor hotá eriya. Hotá buijjó né? Toi ehón Arkan yián óilde Rohingyar zomin, Rohingya Arkanor hókdar. Toi ei hísabe ziyán añárar nam asé, Arkan añára rakí di, añárattú asé. Añárar nam óilde ki Rohingya zatir nam, añárar zobinor nam óilde Arakan. Toi Moge yíanoré ehón bodoliré tará Rakhine Free hoór, Rakhine State hoór, Arakan Nai hoór, tará gín tará hoódde né. Kintu añárattú añárar biccác raká foribó, añárattú añárar traditional homeland hoiyóre añárar ziyán niki zobin asé Rohingya koumor, yían hámaha Rohingyattú azad goríyoré, uggwá baháisiyote izzotdar koum hísabe duniyar muúntu asé añára nizoré tíya gorai faribólla añárattú kucíc gorá foribó. Añára Rohingyar namor mazé zedún niki pinhá asé de kuwot ókkol asé, ínoré estemal goríyoré uggwá azad hudmuktar koum hísabe añára nizoré cánahóitoré sámne rakíyoré, din dórmoré muúntu diyóre, Allah de Allah Rosulor torikaré loiyóre, añáráre ze niki ekkán hók Allaye diyé, ze ekkán hók daste añáráre international law, alomi edara ókkole diyé, UN e diyé, right of self determination of people, hákke hudde eradiyot, íba diyé, córiyote diyé. Te hísabe añárattú hár torika loiyóre, siyasi, safarati, hátiyar, enkelabi, endilla insani mehénnot loiyóre, hédmot loiyóre, añára nizor koumoré añára daste mobilaiz goríyoré, zinda dil koum hísabe banaiyóre, añárar gairot, añárar hámiyotoré daste mozbut goríyoré, añárattú añárar hókor loó foribó. Hálotor mojburir uore añára decóttu mahárumiré dure aigiyói, dure foóñicce, kintu añárattú murajat gorón foribó, añárattú abar nizor decór uzu kéyal gorón foribó, añára nizor decólla joddojohod gorón foribó, nizor decólla zaiyóre añárattú fight goríyoré, añárattú daste hámaha kucíc gorí zailé, incáallah, zendilla nam Rohingyar asé, zendilla Arkan Rohingyar ekkán daste sarsabz cadab zobin asé, yíanoré añára faijjum, mayusi bar nái, añárar lofzor mazé mayusi nái. Etolla hopeful en hoddúa. Rohingya lofzor bútore H zibá asé bóli hopeful, añára acabadi. Te eddúr óile Monir sáb, one buijjó bóli acá gorí, añí baittar mazé hotí zara lamba ói fán na. Te one buijjó bóli acá gorí, endilla añárar zibá in ókkole, sami in ókkol asé, onorá fúinno bóli mone gorír. Incáallah, yíanoré onorá tahakik gorí óile, añí hoitó hotá yíanoré zodi kabile kobul óile, onorá ainda hotá yían estemal gorí faribá.